musolmanor maa boinain ól, aziya dormo yíanolla mor nobiye fattór baindíl de feçor mazé. Mui molottú hok nái né toré nosiyot goríballa, tui dormo yían aziya farar mazé, attiya farar mazé tui ottisari gorí felaile molottú hámaká hoó no foribó né? Foribó né bái? Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki hoór? Maiyafua góttu óttun bair no faribó, zettún beçaiye zan no de. Ehón maiyafuain ókkol beçain dóri sára góttu bair ói zargói. Etolla añárar decór mazé Allar torfóttu azab lagi giyói. Binna sóoddilla bura manúic zeén añáre hoódde, ó molo sáb, keén lage mane besarattu bura manúic. 50 din uaiyattór gari, sairgán fañsgán gari boijjé de duwa beça bana, bule bekkún beçiyain. Ó maiyafuain engori bair ótte, bair ótte, bair ótte, tuáñra añárare deki ocánti gorar mazé táiba de, tuáñrattú engori mondur mazé ki ham asé de? Bái o muhtaram buzurg dustó, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nekkar maiyafua hare de yián sinno dir. Mustafadal mu'minu ba'da taqwallahi khairun lahu min zawjatin saliha. Allar bonda ókkole bóle nekkar bibittú aró duniyar mazé Allar tokowa, Allar dhor dilor mazé hásil gorí baade nekkar bibittú aró bóle Allar bonda ókkole onek kam bóle doulot hásil no goré, nekkar bibi ze faiye bóle, te bóle buwai di félaiye. Hubbiba min dunyakumus salas. Pegambor hoódde tuáñrar duniyattún Allaye more tinnán jinis fosón gorí diye, ek lombor mazé nomaz, dui lombor mazé hóijjo, tin lombor mazé nekkar bibi. Akhbirni an amaratiha. Hozorote Jibril hoódde, tuñí more kiyamotor kessúkka nicáni boyan goró, kiyamotor kessúkka nicáni boyan goró. Etún mazé pegambor hoódde, wa an taral hufatal uratal alata. Ó dustó, tuñí dekíba cendal fíni no faré de maincór fua, hoor zurai no faré de maincór fua, maincór dore dore bík maikkíle maincór fua, yatatabuluna, sol solai de maincór fua, yatatabuluna fil bunyan, usal usal gór ókkol baniyaré bóle fokor goríbo, iín bóle kiyamotor alamot. Ói, kiyór alamot bóle? Kiyamotor agottún niroc maincór fua córoc boni zaibo goi, usal usal gór ókkol baniyaré tará Allar zominor mazé tará fokor goríbo. Ó bái o muhtaram buzurg dustó, Allah hoódde bainno de gór ziyán beci cúndor gorí bainno. E górottu aró zodi Allah ar Rosulor muhábbot, Allar rastar mazé neelar muhábbot zodi tuáñttún hom óiye de óile, Allah hoódde, fatarabbasu hatta ya'tiyallahu biamrihi. Tuñí ekká háidai logói, háidai logói. Allah hoódde, toré yó mui daháim, toré yó daháim. Ó Londahalir juwan ól, Londahalir maiyafuain ól, Londahalir murobbi ól, faijjum ki no faijjum Allah ar Rosulor muhábbot, jihador muhábbot, añctú hoñcizottú aró bec gorí faijjum ki no faijjum? Incállah fariyum né de? Fariyum né de incállah? Tóile dusara lombor ayat foijjí diba de kalami, maiyafuaindór kessú añárar uore hók asé, tarare kessú hoi. Ódin maiyafuaindór forda to, beforda somaj maiyafuaindór hoi somziba asé ibare, yián to hoó nai diwa, ítara beci belain ói giyé goi. Faijjum né de ítarare kessú hoi aró. Niki eén hoiba moloiye fottí wasot ítarare kiya dei no fare, eén hono hoiba né? Eén hoóde hodún asé hoóde. Moloi sáb ibáye hoóde maiyafuaindóre beci gus mare, gus mare de no. Tará hoóca no, hoóca mare, hoóca mare de tolla, tarare gus mara foredde eri. Hotá buzí no faro? Faro no bái? Lorasora no goríyum. Allah Kuranor mazé formadde, maa boinain ekká fúni. Beçare bóle, beçirottú bóle lidar banai. Ki banaiye bóle de? Lidar. Ó bái, añárar decór mazé niki beriyain harbari, niki beça harbari? Ó mata foribó. Eçe bañs, beçi mangol asé, ítara no matibó. Beçi mangol óile buijjó né? No buzó niki? Gór zamaiya Mohéndor Solari, tar hotá norom, beçir hotá 24 gónta gorom. Ítiye gór zamaiya Mohéndor Sola, óre óre zagói tariye gór zamaiya hoó. Aggúa asé ekko zamaiya honnúa hoi faro na ze, órottú thiañ loiyé, ítara ór ma kinné de, bolot kinné de, ki kinné de ziba? Bolot ki goríballa? Al soiballa. Ó bái, bazaror mazé tuli aró na goru besa kina ó kurban goríballa, al goríballa na goru besa ó, duniyar mazé fúinno né morotfuain besa kina óiye de, fúinno né? No fúno de noni? Te ela onora tóile onora añáre besa kina gorí de. Añár fuaware tuáñttún ki diba? Tiañ 15 lak diya foribó mane, añár hala bolotore tuáñttú tuáñr zer fuare besilam diya. Tiañ 20 lak diya foribó mane, añár lal bolotore tuáñr zer fuare besilam de. Íte niki insán asé niki bolot ógiyoi? Kiyá? Ítare 15 lak tiañ di ki óiye tola babe besibe. Hone besibille? Baf, baf óilde girós besoiya, fua óilde bolot, bou to bouwar maa baf óilde kinoiya. Hotá buzí faron né? Allah hoódde, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Morotfuare maiyafuarottún lidar banai. Ehón añára duniyaiye híyar ultha gorí félaiyi, maiyafuare morotfuarottú lidar banai di. Lidar óiye né ze, ibáttu mone hoilé ibáre barai diyo forer. Mone hoilé ibáttun mone hoódde edin aiyé de kiyá, ibár bourottún tui kiyá loiyó de, tolla ibáttun mone den mone gorí soli farer. Ehón duniyar mazé mamala en ógiyoi de tolla. Zettar mazé zibá murubbi accíl, zettar murabba ógiyoi goi, zibá sottar accíl, zettar mazé pablik boni giyoi goi. Allar zate pake musolmanore gair koumor lota zulum gora cúru gorí diyé. Bái o muhtaram buzurg dustó, foila cúruttu no moi morotfuar baf. Tui ze thiañgún tuáñr fualla magi lor, rin magi aró lor dóile, la yuhillu malul mar'i illa bi tibin nafs. En ekkán zomana aibó, pegambor ar ek hádisot formar, ek hádisot formar de musolman uggúa báiyor mal ar uggúa báiyolla jayez nái, ibáttun kúci diya foribó. Tui ibáre zerfua, ibáttu zerfua horot diya forer. Tui thiañ magi ar ibáre mojbur gorí aró thiañ loiyó dóile ibá tuáñlla bilkul jayez noóibo. Pegambor ar ek hádisot formar, Buhári Córifor rewayot, en ekkán zomana aibó de zomanar mazé manúic ókkole thiañ niki halal thiañ niki haram thiañ, maincóttu forok no táibo, mogor dhula boni zaiboi, kessúa faile foribó, óine ze, kiyara faile foribó, mas faile foribó. E zomana pegambor hoilde, e zomana aibó, foóñse ki no foóñse? Mogor dhula boinne ki no boinne bái? Boinne de bái. Zomana ibá zettar mazé agi goi, Allar zate pake añárar uore zulum ókkol cúru gorí diyé. Zeto kisim añára Allar naformani cúru goijjí, Allaye eto kisim añárar uore zulum ókkol cúru gorí diyé. Aziya tuáñgor tuáñr beça Malaysia giyé, Saudi Arob giyé. Tuáñgor zerfua na 20 lak foóilla de zibaror. Gorib fara yattu kessú nai de, etolla tattú tar zerfuare hálor mazé félai diya forer. Forer né zo bái? Iín bekkún mosibot aiyé de añárar uore, añára oinno kiyóttun thiañ magi loidde etolla. Bái o muhtaram buzurg dustó, ar ítara yó maiyafuain óile yó beçain hóraf né gom no far, gaza kúrore yó zerfua di féler, nica kúrore yó zerfua di féler, ruwai kúrore yó zerfua di féler. Báfinne de añára, duniyar mazé añárar baf giyé goi, bana zerfuare uggúa fut loi maikká beça di félaile óiye, bana en goi niyot gorí bori. Sujai Kirmani rahmatullah alaih, añára hottá fúinno de fare, boro buzurg, boro badicá. Ó maiyafua ekká fúnis, beçain keén luwa foré? Cántir zibon zibá ze beçare tui kini loiyó, beça ibár loi 24 gonta kerenkal solibó. Sole né ze kerenkal? E guza bisar aiyé de. Beçiyain naforman de añár kiyá? Uccár mazé zai saile motor maiyafua ibáre moórana no de. Ki goijjé de? Uccáro thiañ loi aró moórana banai diyé. Allah hoódde tuáñttú maiyafua tuáñlla hálal goittó mone óile tuáñttún moórana di aró maiyafua kini luwa foribó. Bái o muhtaram buzurg dustó, Londonor izzot ola fordar bútore boire de maa boin ókkol. Ekka guccá uilleyó guccá no tuilló na, mor hotá gán ekka diyan dibo no. Sujai Kirmani rahmatullah alaihire zerfua hoódde, "Abbajan, tui zettar mazé añáre cádi dibálla sór, añáre endilla uggúa fua diya foribó, Ze fuawa 24 gónta mosjidor mazé táke, duane dane goppi no mare, gaza no há, nica no há, corab no há, wai no há, inor besa kina no gore, endilla uggwá fua diya foribo. Ze fuawa biin no aile hádinnalla dola no gore, hádin no aile biinnalla dola no gore. Gorib mikká ki diya foribo? Fua diya foribo. Kiyá? بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ فطوبى للغرباء. Pegambore formadde, Islam cúru óiye de gurbotir hálot, amma de Islam dormo furaibo de gurbotir hálot. Pegambore formadde, mane ze, pegambore formadde, gorib ókkololla kúcxobori ók, gorib ókkololla kúcxobori ók. Allah bole kiyamotor maçor mazé gorib báiyain ókkol, kiyamot ciyamot re ze báiyain ókkol ekka fúnoiya. Bazaror mazé giyó de, ottór mazé bodda bodda ilis mas bese 4000 tiya, tebelot tiya ola ekku bar de kini filar. Añára duizon de kundi sai ta boijje ilis mas te loi giyé goi, guijja mas te loi giyé goi, horum mas te loi giyé goi. Bazaror sóñcira ekkán azari loi giyé, añárattún kini há forer. Forer né ze? Ó gorib fáñraiya ókkololla Allar pegambore ki hoór? Bazaror mazé giyé de ottór mazé tui sukor kundi kundi bodda masor uzu sór kiniyo no faros. Yiánor mazé sobor gorí zodi age goi dóre, Allar zate pake hoódde, "إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب." Allah hoódde sobor goróinna ókkolore añí Hudaye ogona hisab, añí ogona hisab sára tarare sowab diyum. Allar pegambor hoódde, "Ocánti no óis, sukor kundi sai sai dil mon cók no goris, háliya kiyamotor maçor mazé kurar mas bazarottú bodda wá kina farte tolla tore yá tor bodda ekkán niyamot diyum." Kúci lage né? Ó duniyar mazé behalali foicá loi ar fet borotte báiyain ókkol, kiyamotor maçor mazé Allah hoibo bole, "أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون." Duniyar mazé behalali tiya loi, wai tiya loi, tebeletor tiya loi fet boraile báiyain ókkol. Bazarottú bodda bodda mas ani ar gaa bodda goijjé de báiyain ókkol. Duniyar mazé tuáñra nek amolor bodola tuáñra hábi laiyo, tuáñralla aijja kessú nai, háli badam, háli badam. Háile duniyar nika, nika ahérat tákile gom óibo. Ó no bái, no, añára duniyar bodda gorí no faijjum, baiththá háyat ni hisab óibo, bosór hisab dilam falla de odin, ei hisabe no fari ar goijjó. Ala hotá hoddúrot ki de zuwa? Ó maiyafua, aijja tor beçattú tiya nai de maiyafuain de beçare kodor gore de tiya táile. Óine de ki táile? Atikka zodi pegambor ódde atikka tui eddin sarar mal zodi ani no faro de óile zindigi bór ehsani saf gorí fora fela. Fora fela né de. Sujai Kirmani rahmatullah alaihi de roya ta bayan tuattun. More zodi zamai diya foro de óile ene fua diya foribo. Ziba din nor fore mozbut gorí sole, hadin no aile binnalla no ore. Biin no aile hadinnalla no ore de, en uggwá fua diya foribo. Ehón moloi ól, amir sáb ól, dindar gún no lodde bole, itara gom gom, ó fot fot góñt asé, duwa fot fot góñt sinno né, góñt tin bole loi di no faribo. Itara bole 15,000 tikka gonzi loi di no faribo. Etolla alem otto dindar manúic, tara loito no sar. Hondilla lodde, tebeletor ham goredde, saitto gocuna di faredde. In loito sar pegambor ódde, "إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة." Ó nekar mazé beci borkot óibo, ó nekar mazé cánti óibo, bálai óibo. Ze nekar mazé morottu ar fore maiyafuaye fuza tuli no de. Ze nekat morottuaye maiyafua, maiyafuaye morottuar uore fuza tuli no de. Bazaror mazé zeto dizainor hoón nille, heto dizainor hoón no mage. Sujai Kirmani rahmatullah alaihi der fuaye ódde, hadin no aile binnalla, bin no aile hadinnalla, ibattú toiyari no tá foribo. Sujai Kirmani rahmatullah alaihi der fualla zamai tuaito nili giyé goi. Zai ar tiddu ucce taimor mazé ekkán mosjidor mazé aram goitto goille de ottór mazé, Allar banda uggwá mosjidor bútore nomaz forer, telawot gorer. ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، آ پڑے ہیں تیرے در پہ یا الٰہ۔ Allar foriyad gorer bole, عذر کی راہ نہیں ہم کو ضرورت، غلام اپنا بنا لے خدایا۔ عذر کی راہ نہیں ہم کو ضرورت، غلام اپنا بنا لے خدایا۔ Allar hañse dua gorí bet bet háir. Sujai Kirmani rahmatullah alaihi, mosjidor balla fuaibar tuaró honó uggwá behétor no óibo falla. En hoi baade bái o muhtaram buzurg dosto, Sujai Kirmani fuabar dake hoó, fua, añáttu uggwá zer fua asé, tui añáre sino no sini, añáttu uggwá zer fua asé, tui biya goribi né? Huzur, one kuwattar decor bacca, onor zer fua Allah añáre kengori zibon goribo? Onor zer fua táikke de ful bicanot, añí táikke de meçir céça façat. Onor zer fua loi kengori zibon goribo, kengori zibon goribo? Etún ammáde Sujai Kirmani hoódde, añár zer fua toddilla hocom loi zibon goríballa toiyar. Górot loi zai baade neka teka di baade zer fuare górot golai diye, zer fua górot goli mottor. Zai aró saádde góror mukor malar mazé attin nekka rutir tukura, góror mukor malar mazé safaiya. Ó maiyafuaindor jomat! Hé, zettót mazé dikká maiyafua dhak mare, "Toba, toré añí ki hoilam, tui goijjós ki hoba? Añí toré uggwá zamai dito hoilam de, ziba adinna aile binnalla no ore, binna aile hadinnalla no ore de, en uggwá zamai dito hoilam. Aijja añáre iba ki zamai dile, ki zamai dile?" Etún ammáde morot hoódde, "Ó Sujai Kirmani sáb, añí onoré hoilam, onor zer fuar loi zibon no goribo buli onoré hoilam de no ni?" Maiyafua hoódde, "Adoijja hocom, duno sokor futuli, mui hono onottú kessú hoide ocánti óiyom de no, mor baforé hoilom de mui, more en uggwá zamai diballa diba, bit no aile hadinnalla toiyar no gori. Hodai hode ratiya hode uggwá ruti bailam, mogoribor azanor baade, ento hode fuañitte etto kaiya ruza rakí di, añí nofoliya ruza rakí. Hadinna hode eftari goríballa aiccí diya." Ki goríballa hode? Hadinna eftari goríballa rutir ekkán altinna tukura aiccí di. Ettót maiyafua hoódde, "Adoijja hocom, ze Allaye tuáñre mogoribor támmade ruti uggwá muhaiya gorí diba, ze Allaye iba hoçé giyói niki, hadinna tuáñre uggwá ke muhaiya gorí di no faitto?" Allahu Akbar. Kiyólla asé mamala? Bái o muhtaram buzurg dosto, cóore Morwar Nobini Moriyam hoóde cóore Morwar president. Ki nam ó bái? Cóore Morwar. Harakka hottún bordac gorí no bazi ol. Hoto cúndor lager mojlis óiye de. Ó Allah, zulai dilo 3 bosór. Ó Allah, bái, inor muúntu no dahá bidi no ói beci. Ratiya neille zuwa. Goto bosór en thaimor mazé waz gorí. E bosór en thaimor góror mazé gúm zair hoi beci afsús lage, iyali uiththé de. E bosór Allaye hoódde, Arkanor alem ól tuáñra beci duk gorí, hosto gorí, dormo sóolot de homor. Abar jari gorí dim, tuáñrattú sinta gorá no foribó. Ói Allar zate pake abar jari gorí di félaiye, hoto kúci lage onora aiccó de. Cóore Morwar Nobini Moriyam, ibá Morwa cóoror president. Ki nam zo bái? Nobini Moriyam, Morwa cóoror president Nobini Moriyame. Bái o muhtaram buzurg dosto, ibáttu uggwá bóle gulam accíl de, Abdullah bin Mubarak. Mubarak, bana ki nam de? Fuar nam Abdullah, fua uggwá óibo de fore, ibár nam accíl de Mubarak. Ibáttu uggwá zer fua accíl de, cóoror basa zer fua, Uttan, Cókila, Jomila, e basa zer fua. Ibáre decór fottí zone zedún cúna mage, iín bekkún diyaró ki gorér? Ibáre biya goríballa toiyar óiye, kintu Nobini Moriyame e zer fuare aijjó kiyóre biya no de, kiyóre biya no de. Maiyafua ki hoilam de bái? Maiyafua hé decór barik maiyafua, razar zer fua. Góror mazé uggwá hábci gulam accíl, zibár nam Mubarak. E Mubarake Nobini Moriyamor góror mazé zibon haçar. Ar eddin Mubarakore Nobini Moriyam hoódde, "Ó Mubarak, añáttu falana omuk zagar mazé duwa bagan asé, bagan dini uwakka tui sói gorgói." Ki asé de bóle de? Duwa bagan asé, bagan dini uwakka tui sói gorgói. Mubarake bagan sói goittó giyé 4 mac fore. Nobini Moriyam bagan saitó giyé. Onora hotá kiyal don né de? Ki saitó giyé re bái? Bagan zettót mazé saitó giyé Mubarakor, to Mubarak, Allah baganottún gom mikká uggwá anguror tuwa angói. Mubarake zaiyaró anguror tuwa uggwá siri ainné, ibá bóle hóro foijjé. Hoódde ar uggwá angói, íbayó hóñc foijjé. Etún mazé Nobini Moriyame guccá gorí hoódde, "Ó Mubarak, aziya baganor mazé toré dilam de, 4 mac ói giyé goi. Tui Allah di mottó angur ainnos de dini mottó ken dita, noóile hóro. Tui baganor angur no kiyá fino?" Etún mazé Mubarake onor mal molla jayes nái de, etolla mui onor baganor hóndakor gula moza, hóndakor gula tita, hóndakor gula horo hoi no faron de. Ar ere, endilla zodi duanor maze soijja raké dóile kec mari dibila. Dibila ne ze? 4 mac foijjonto baganot tái bade yó, baganottú gobole gula siri hái no sa. Ettór maze nobine Moriyom zil hoóri dóri bade bout kutul sai aiccí, Allar zominor maze Allah enen bondol foida gorí aiccí duniya. Allah hoódde zominor maze ar hodún bondol asé de, zinore maincé dekíle salam no dibo. Inore hono biya cádir hono mahfilor maze no daháibo. E manúic inore honikka gele boibálla maincé sit no dibo. Kintu manúic ibar kolob loi, añí Hódar kolob loi lotkaiya. Ata roziyallahu rahmatullah alai bazaror maze bóle ki, edottor maze fol uggwá badi besa kina ór. Ki ó bái? Fol badi. Zettór maze fol badi besa kina ór, ettór maze maiyafua funis. Manúic óle badi ba fol de, etolla kiyé no kiner. Hozorot Ata rahmatullah alai boro buzurgo, tañí kini aró góror maze ainné. Adá rait foijjonto giróssor hédmot gorí aró adá rait óiye mottor badi ba fol badi Allar dorbaror maze tíai giyói. گرچه میں بدکار نالائق ہوں، اے شاہِ جہاں، پھر تیرے در کو چھوڑ کر اب جاؤں کہاں؟ خود سے ابتر ہو گیا میں، حال میرا ناساز کا، کر میری امداد اللہ، وقت ہے امداد کا۔ Ó Allah, adá rait nis forat giyé goi, mor giróssor mui hédmot gorat aiccílum. Ó Hóda, adá rait cómot faiyum, gunno zomor. Tor dorbaror maze át tuillám, ó Hóda, át tuillám. Ó Allah, tottú molla muhábbot táile tui more enen gor, enen gor. Ettór maze maiyafuaye fol badi zuab dedde. Maiyafuaye zettór maze Allare ki hoiye, tottú molla muhábbot táile en gor, en gor. Ettór maze Ataye hoódde, ó maiyafua, tottú Allalla na muhábbot táa foredde, tottú Allattú muhábbot táibo. Maiyafuaye hoódde, Allattú na Allah muhábbot no táito bóle, aziya tore mozar gúmot félai diyaró, añáre mosalla no tiya goráito. Hotá buzón né de? Ettór maze Ata rahmatullah maiyafuar hakikot buzí faijjé. Ettór maze maiyafua hoódde, ó Hóda, tui more zominor maze mor hakikot maincé zani faijjé, ar baki no rakís. En hoi maiyafua uggwá bóle ki kisamar maiyafua duniyattú fura giyói, boro inna dinna. Ken ken maiyafua? Añárar beçi héndilla muáitta dola fore ken, morisor uçá dola man. Ussona beçi biluruttu nin kuwa fore. No fore de. Moóiror azan dile beçi ne, añárar gunottu ham beci ói zagói. Aró hoilé ki hoó? Óde fua ó baáttu balu sari aiccé diya. Allahu Akbar. Ken ken maiyafua, ene to zominor maze Allah raikkó, ó maiyafua funi sa. Ekka diyan di fun. Nobini Moriyome Mubarekor hotá funi aró taajjub ói hoódde, ó Mubarek, ruiye zominor maze ar bosor maze tuáñttú aró añí nekkar manúic no dekí, tuñí añáre ekkán mocuwara do. Óde ki mocuwara? Añáttu góror maze uggwá zerfua asé. Beci beci manúic ókkole zerfua ibáre biya goittó sailé kiyóre añí biya no di. Añí e zerfua ibáre hare biya diyum, añáre ekka hoó na. Ettór maze Mubarek hoódde, tóile mui onore mocuwara dom. Mokkar kafer ókkole biya goittó de guccí sai, hon guccí, utton guccí sai aró biya goittó. Sahabaye keram ókkole biya goittó de din sai. Óine ze, yar baade kiristan ókkole biya gore de cúndor sai. Añárar zomanar maze biya gore de tiañ sai. Ki de toi mocuwara? Añárar zomanar maze biya gore de tiañ sai. Onottún sahabaye keramor yián loile fariba, Mokkar kaferor yián loile fariba, kiristanor yián loile fariba, añárar zomanar yián loile fariba. تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. Pegambor hoódde maiyafuaindóre sairgán cis sai biya gora za, sairgán cis sai biya goittó hoódde no. Sairgán cis sai biya gora za, maiyafua ibáre guccí sai hodúne biya gore. Ar hodúne maiyafua cúndor sai biya goré, ar hodúne maiyafuar boro thiañ sai biya goré, ar hodúne din sai biya goré. Pegambore hoódde, "Fazfar bizatid din." Din sai aró biya gor goi, tui kamiyab óibi. Etún ammá de Nuh bini Moriyome hoódde, "Ó Mubarek, e mozzer fuare mui tore biya dito somor, tui ki hoós?" Allahu Akbar. Hoódde, "Mui ekku Abci gulam, more dekíle gam maincé banna aibó, tukuroi dekíle masul horóinga. Inore Habci hoóde re. Mui ekku Habci gulam, masul gun horóinga. Onozzer fua ekku ful bisánar mazé gúmta de maiyafua. E decór uttón maincór uttón no dór, one more keéngori biya diba?" Hoódde, "Mui pegamboror zomanar mazé zendilla biya óiye, héndilla biya gori dito somor de." Óde no matis lamba hotá no hoóis, mor fúañti aái górot de ke mocuwara gorí goi, tor giróccani loi. Ó maiyafua, górot de mocuwara gorí di bittún. Ze nekkar hócamor, e nekkar bibi, suraiyar beçi suroni, gazaiyar beçi gazani, óine ze Indiyar beçi Induni, nekkar beçi nekkar, moloir bibi moloir, etto kone uá no foribo ne? Etún ammá de bái o muhtaram buzurgo dosto, górot de zetto fuzar loi dibi, ki cúndor juwab dir. Adoijja oisé mui onor ejazot sára honodin ekkán ham no goróm. Onottú zare mone hoó tare di faribá, mui cóte cót razi. Kintu pegambore hoiyé de, bakera maiyafuattún, abiyata maiyafuattún íbar ejazot loi biya diya foribó hoiyé. Maiyafuattú ekka fusár lom boi, maiyafuattú ekka fusár lom boi. Zer fuare maye dorozattú fitti aró hoódde de, to báiye bóle dindar sai aró tore biya ditor. E zominor mazé to báiye bóle Mubarekor dóil, añár gulamor dóilla. Honókka bóle nekkar fua no dehe, óde tore biya ditor, tui ki hoór? Añárar gune gór goi, tuáñra gór goi nai, ítara, há, añí no goijjum ar no hoibó. Hoibó na de? Maiyafua ken busola maiyafua. Endilla maiyafuaindóre beçaindóttun nisi nisi, nisi nisi raká no foribó né? Fusi fusi nisi nisi raká no foribó né? Etún ammá de maiyafua juwab der de, "Ama, tuáñra more biyaiyó. Tuáñra hí more girós, tuáñra hí mor zimmadar. Tuáñrattú ze nekkar sai biya dito mone óile, baiththá ayat háilla foró, bekkúnottú mori zoó foribó. Jonnotot zaiyóre hala ranga no táibo, bekkún ek kuthilla ói zaibói. Ama duniyar baiththá zindegir mazé mui aiyasi no somor, mor maa bafe ziyán sar mui yían somor." Ela ibáttu mobailot uggúa lain ói giyé. Nai ze lain. Asé na, zer mobail hare zer fuare dibo eri, zer fuaye miss call dile wrong number solar eri. Zer fuaye mone hoó dibar otte beça. Ela baf maye ziba der nekkar fua íba biya goijje, biya gori baade. Ó Londonor maiyafuain, Nuh bini Moriyomor zer fuar tol beçottún Allah ken fua bair gore, zibar nam Abdullah. Abdullah íba boro muhaddis, boro imam, boro mufti. Zettót mazé Abdullar maye nekkar hócom loiye, nekkar beça loiye, Allar zate pake maiyafuar tol beçottún Allar zate pake gom fua bair gori diye. E fuaye maa baf dunozonore tani aró sesai jonnotot golai no felaibo né? Golaibo né ze? Ó na, ó Londonor maiyafuainore baiththá zindigilla Aiyasi bozon, tabli kur, nisa kur, gaza kur, zuwa kur, biya gori zibon borbad no dis. Ítarloi duniyar mazé yó cánti no fabi. Uggúa nekkar cilla háitta uggúa fua logói, noóile uggúa alem logói, noóile uggúa akálak alak uggúa maistor logói, ganda canda no lois. Cánti no fabi. Nuh bini Moriyomor zer fua Abdullah, tottú zodi gom gom fuar bair goittó, tor tol beçottún gom gom fuain zodi bair goittó mone óile, ó maiyafua, gom beça logói, gom beça logói. Ela añárar maiyafuainde thiañ di aró, ó ziba íbar bútore táibo, ítare kinedde. Hotá buzón né de? Allar zate pake añárar maiyafuaindóre buzibálla, añárar morotfuaindóre buzibálla toufik douk. Ziba thiañ lor, e thiañ bilkul, bilkul najayez. Hono muftiye magi loile jayez di no faribó. Illa zodi zamaire hoórottú ador lagi zodi hádiya wagaira di dóiba, ki óibo de? Jayez. الرجال قوامون على النساء. Allah Kuranor mazé hoódde, añí morotfuarottún, maiyafuarottún morotfuare sottar banaiyí. Sottar, maiyafua íba góttu bair ói no faribó, montú zai no faribó, beça górot tok no tok, beçattú ejazot lowa foribó. Kiyá? wasallam uggwá musafir zargói. Maiyafuaré hoódde, góror oçor talattún hémmikká no lamibi, añáre zera sára. Añáre zera sára, góttun no nigilibi, haré hoódde re bái, beçire. Beça musafirit giyé goi, e zamanat ana telifon loi, ejazot loi bare e zamanat beçain gile ar suke no der. Etunor maze maiyafuar baf bole beci norom ói giyé goi. Maiyafuaré bái uggwá dhahái dóijje, ó bou baba beci norom óiye, toré ekká dhahár. Ó bou to, mammare zai buzá hoi, tobotte góttu nigili baiccát, more góttu nigilto, no nigilto mana goijje. Mui góttu nigili no farim, góttu nigili no farim. Abar tar foddin hóbor aiyé de, ó bou baba entekal óiye, toré zaito hoiyé. Hoódde, to zai no farim, mui zai no farim. Ora Allar nobittú ekká fusár logói, mui góttu nigili farim né. Zettót maze fusár loito giyé, pegambor hoódde maiyafua íba, nekkar maiyafuain de lestir maze táibo, lestir táibo. Beçaye zodi góttu no nigilto mana goijje, no nigile de óile. Ó maiyafuain ol, beçaindottú fusár no loi, tui accá, harbari ói giyé gorí, mondu zor gorí, tor boinor biyar zor gorí, tor taltu báir biyar zor, tor dhoóñr gorí, ó maiyafua, tolla jonnot asé né nái, tui ekká báfi sa. Pegambore bole, jahannamor maze maiyafuain beci deikké. Hoçé de? Jahannamor maze maiyafuain beci deikké, jonnotor maze musolmanor gorib ókkol deikké. Ó maiyafua, tor naformanir zoriya tui jahannamot zabi goi. Pegambore formadde, honó uggwá maiyafua góttu zodi hócomor heyar sára bair óiye dóre, zeto maiyafuaye hañi maribo, fottí hañir maze ekkán ekkán bole jahannamor maze gór toiyar óibo. Tóu no buzón né añárar maa boinain de. Hoóde moloi ólore kiyá bái iín hoibálla, ó maiyafua, tui añálla naraz óile goi, razi óile goi. Añí moloittú íba hók asé, tolla hoi zari goi diya. Tor moi yián Allah pegambore keénge goijjé tui zanos. Jongo hún, jongo Hóndokor maze. Pegambore Huda sallallahu alaihi wasallame tor moi yián Allah ki goijjé, ekká funi so musolmanor juwanor maiyafuain ol. Mokkar maze zettót maze Ahzab óle Modinar maze hámla goitto aiyér. Modinare ekkuare fura felaibálla Rohingyare fura ban, tara simen kem bani felaiyé. Óba hotá buzó de enne re. En thaimor maze pegambore Huda sallallahu alaihi wasallame sahabaye keram loi mocuwara gorer, ehón keén goittám, keén goittám? Niki Modinar bútore tai lorai goille gom óibo, niki baár mikká neli zai goille gom óibo? Etún maze Hozrote Salman Farisi hoódde, ya Rosulullah, añárar Faresor maze ducmon zodi aiyé dóre, en gore, en gore. Pegamborore dahái diyé, zedá ottú 3.5 mail zaga asé, 12 wat fataijja, 12 wat hémmikká gorí aró gór kúra cúru goijjé. Ki kúra cúru goijjé bái? Gór kúra cúru goijjé. Pegamborottú bullati, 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 pegamboror góror maze fattór mainné. Pegambore Huda sallallahu alaihi wasallamor muúntu sahaba hoódde, ya Rosulullah, mor feçor maze, miyar feçor uzu óinor maze lamba gorí fattór bani diyum, ga uzu taban. Pegambore hoódde, ó sahaba, tui uggwá bainnóde, mui duwá bainnóm. Ó maiyafuain ókkol, Hozrote Jabir bin Abdullah pegamborore zai aró hoódde, ya Rosulullah, añár góror maze tura gorí ata asé, uggwá sóol asé, íba zogorá one ekká hána ito aiyó na. Pegambore 3.5 mail gara kuredde, hóndok kuredde, sahabaye keram bekkúnor hoódde, sahabaye keram oi jomat. Aijja Hozrote Jabir bin Abdullah tuáñralla hána fagaiyé, tuáñra bekkún aijjó goi. Moidane Hóndokot zai hon kura kurer, nobir feçot fattór bainnil Jabir deker, Jabire hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór hánare sózone háito. Moidane Hóndokot zai hon kura kurer, nobir feçot fattór bainnil Jabir deker, Jabire hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór hánare sózone háito. Pegambore sahabaye keram bekkún loi aró Hozrot Jabiror górot zai aró ruthi banai, ruthi banai dir. Pegamboror hát mubarok loi aró, pegambore zai aró hát mubarok loi aró, deci thánda no hólai aró bari diya cúru goijjé. Moidane Hóndokor maze zon accíl bekkúnore hána hábaiye. Ó musolmanor maa boinain ól, aijja tor moi yián Allah mor nobiye fattór bainnil de feçor maze. Mui moulottú hók nái né toré nosiyot goríballa, tui dórmo yián aziya farar mazé, attiya farar mazé tui ottisari gorí felaile moulottú hámaká hoó no foribó né? Foribó né ró bái? Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki hoór? Maiyafua góttu bair ói no faribó, zettún beçaiye zan no de. Ehón maiyafuain ókkol beçainore sára góttu bair ói zargói. Etolla añárar decór mazé Allar torfóttu azab lagi giyói. Binna sóddilla bura manúic zera añára hoódde, ó molo sáb, kiyá lage mane besarattu bura manúic. 50 din uaiyattór gari, sairgán fañsgán gari boijjé de duwa beça bana, bule bekkún beçiyain. Ó maiyafuain engori bair ótte, bair ótte, bair ótte, tuáñra añárare niki ocánti gorar mazé táiba de, tuáñrattú engori mondur mazé ki ham asé de? Bái o muhtaram buzurg dustó, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nekkar maiyafua hare de yián sinno dir. مستفاد المؤمن بعد تقوى الله خير له من زوجة صالحة. Allar bonda ókkole bóle nekkar bibittú aró duniyar mazé Allar tokowa, Allar dór dilor mazé hásil gorí baade nekkar bibittú aró bóle Allar bonda ókkole onek kam bóle doulot hásil no gorí, nekkar bibi ze faiye bóle, te bóle buwai di félaiye. حبب من دنياكم الثلاث. Pegambor hoódde tuáñra duniyattún Allaye more tinnán jinis fosón gorí diye, ek lombor malumat, dui lombor mazé hoijjó, tin lombor mazé nekkar bibi. Allar nobittú to fosón ki accíl zo bái? Nekkar bibi. Allar nobi hoódde, مستفاد المؤمن بعد تقوى الله خير له من زوجة صالحة. Nekkar bibittú aró musolman ókkole Allar dór hásil gorí baade honókkan doulot hásil no gorí. Nekkar bibi hare hoó, إن أمرها أطاعته. Beçaiye zodi honókkan oçal goijjé de óile beçiye mane. Ki goillé ó bái? Oçal goillé. Ela oçal mane de beçir monca mutabek óile. Ó bái, ókkol hári batti gór zamaiya no zaiba. Aró hári batti órottún órór mozol loi no soliba. Ze beçi ende baborottú mozami beçare solaibo, e beçi endor hotá órór thek mari. Hotá buzí faijjó né? Pegambor hoódde, مستفاد المؤمن بعد تقوى الله خير له من زوجة صالحة. Nekkar bibittú aró musolman ókkole honókkan doulot hásil no goríya. Nekkar bibi hare hoó, إن أمرها أطاعته. Beçaiye zodi oçal goijjé de óile beçi oçal mane. Ki mane de? Oçal mane. وإن نظر إليها سرته. Beça zodi góror mazé góttu baáttun bútore gólibar fúañti fúañti beçire dekíle dillán kúci ó. Beçi zodi báiyain beci gunáre diyan gorí muúgan zodi hala gorí, tiañra gorí, sullun noa sóri fara gorí fini odin hoiyé iban bout adde óile. Beçattú goille gom laibo né de, guccá no uçíbo, muai muai guccá no uçíbo. Ite zodi meçi hári aiccé de óile, maçóttu aiccé de óile, duk gorí aiccé de óile, beçi zodi tiañra dibo re de óile, beçattú gom lage, iban ekkán maiyafua no, iba botkar maiyafua. Ó bái, zar zar beçitte botkar nekkar aijjó óibo ya. إن أمرها أطاعته. Beçaiye oçal goille beçiye mane, وإن نظر إليها سرته. Beçir uzu saile beçattún kúci lage. Etolla hoilam de re, órottú thiañ no loiyó, ekka golla di biya goró goi, nekkar bibi biya goró goi. Hoor ziín beçiye tuli aicce, iín zodi tuáñre fini no dahá de óile, cúna ziín beçiye ki goijje, tuñí zodi no fino, beci sáf gorí hái felaiba. Hotá buzón né de, hoor gún sáf gorí furai di felaiba. Iín cúna to honodin hoilam, honodin oçal no di. Aijja oçal di de maiyafuain de gorí de, fini hái dibo gorí yián gorí, hoor iín sáf gorí furai di felaiba. Iín hoor iín fini halla loi do bái. No mate wa. Hal do bái loi dini gorí, no ke mata na. Iín onolla loi de hoor iín asóle ki bida hái dosta hái to. وإن نظر إليها سرته. Beçattú zodi beçire saile ador lage, kúci lage. وإن أقسم عليها أبرته. Beçiye, beçir fore beçaiye song gorile, songor motolob, óri tui borottún hát dinor din no aile tore din talak. Bazu maiyafuain asé de, ma bafe no zai sing gorile talak ore, talak no buze. Beci mamela añára insaf utkile bout fúni diya. Telak, hát telak, 100 telak, gasór fatar telak fori faribó de. Maa bafe ejazot no óiye. Biya gorí baade niki beça hátoijja bana foribó, beçattú niki baf hátoijja bana foribó? Mamate wa? Hotá aibor hotá hoinni konora, ain no kiyá hotá onora? Niki maiyafuattú niki biya gorí baade, beça loi baade, niki beça hátoijja niki beça hátoijja niki baf hátoijja bana foribó? Beça hátoijja bana foribó. Elaye baf hátoijja, ken baf hátoijja, baf maye zettún ejazot no de, hettún góror bair no óibo. Íba botkar maiyafua. وإن أقسم عليها أبرته. Beçaye zodi beçir fore son gorédde ói, beçiye sonore fura goré, beçaye son ziyánolla goijjé sonore fura goré. Tinnán faiyo no de. وإن غاب عنها حفظته في نفسها وماله. Beça górot no táile laingare mal hábai no fila. En hodún maiyafuain nái? Bout bisarot giyé, óde beçaye bisar diyé de, mui ekkán tettú guilla siyol banai dilum, yián ekka hoçé so, yián saile, óde folanare mui hóde udár diyum, folana hóde dibar laingaiya. Fua homma de, dolo óiyaré fua biyaiye hóde diti. Hotá buijjó né? Fua homma de uggwá beça asé niki? Há? Fua homma de cóitan asé de. Ibá honnó tettú guilla siyol hába bilai de laingaiya. Ibá bóle ibár hóabor beça ken bicár nai. Maiyafua ibáre zodi biya ta óile fattór mari mari felo. Allar nobi hoódde, وإن غاب عنها حفظته في نفسها وماله. Beça zodi góror mazé no táke óile, beçiye mallur laingare no hába, beçiye nizor cárot din aitta háiya honikore suto no de. Ehón duniyar mazé onora hoiba, abiyatattú aró biyata cóitan beci ói giyói. Cóitan beci ói giyói de. Fottí farar mazé report hóde hóri zamai hóraf, diyore bou se hóraf. Mosola boyan gorónore. Hóri zodi hoiccó dóile, zamai loi hóri loi song gorí sola foribó. Song hoilé buijjó né? Tara tara dure táa foribó. Hóri zamai mati no faribó. Hóri zamai muharramator bútottu no óileyo, tará zer fua biya goille kiyamot foijjontolla tuáñr hóri tuáñlla haram ói giyé goi. Héndilla hóri loi mubtala ódde zamain beci asé. Boin zodi hoiccó dóile báiyottún boin loi aró córiyotor mosola lori zaiboi. Beci beci zagar mazé héndilla mamala ókkol ór. Hétolla boinottú song gorí sola foribó. Ze boin tuáñr muharramator bútore, tuáñr motor saikelor mazé tuáñr juan boin bua gorai no faribá. Kiyá? Maiyafuain hódiba, óine muharramat boin muharramat óileyo, insanor fúañti bóle cóitan táke, لا تدخلوا على المغيبات. Pegambor hoódde, sahabaye keramor jamaat, tuáñra ze góror mazé maiyafuaindottún beça nái, hé górot no foilló goi. فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. Cóitanna bóle maincór roge roge bóle sole. Óine, ettar mazé najayez taalluk gorí dibo. Najayez taalluk gorí dile mottor ettolla tuáñttún hórittú tó, zomanar hal, etta zomanar mazé fitna beci ói giyé goi, mosola lori zaibo goi, ze boin loi, ze hoilé tui mati faror, e hoiccá boin hoiccá hoilé tuáñr motor saikelor bútottu no bua goráiyo, beçibo bua gorába na. Ó zaga saite ikká tó buzdo, ikká tó aijja goi diya, hoiccá hoiccá maiyafuain, óre bóle 3 mailor mazé cek diya no fore ban, mogor motor saikelor bútottu aijjar goi, Allahu Akbar. Suke sob motto dekísi. Hare hoiyum doktor hotá, kiyé añárar hotá no fúne. Moloi ókkolottu kiyé báiye. Ere bout kiyé hode hode moloi age haça foribó, moloi age haça no foribó né? Moloi táile de tuáñra ín gorí no faribá, moloi de dahái dibo. Bái o muhtaram buzurgo dustó, maiyafuattú cárot din aitta yián hefazot gora foribó. Hocom hó dibar o maiyafua fúni ro, hocom hó Allar pegambore formatte, Allare baade honikore zodi sóida goron nan jaiz táito, maiyafuare hocomore sóida gora faito. Hettor hocom maiyafuattú. Ela funor tolor fak, funor tolor diyaré hocomore gocir. No gocor ze ela? No gocor niki, onora ikká no, onora ikká maiyafuain gom ói giyé goi. Ó maiyafua, tuáñr hocom zodi durottún duk gorí aiccé, tóile luça honnát fusár loile thaimot dháñgai no dis. Tó sára onna tóile gusolhána dahái no dis. Longi uore thonit dahái no dis, samone gotta uore taimmor uore dahái no dis. En hodún no diya. Dene to bái, dóri dahái loi de goi. E morotfua duk goittó ki meçe aittí goi talla giyé de. Pegambore formadde honó uggwá maiyafua zodi nizor hócomore hoiya, hócom durottu aiccé dóile, hédmot goródde óile, gaa sibi didde óile. Pegambore formadde maiyafua ibá 7.5 tula suna Allar rastar mazé sodka goijjé de, hédun bóle sowab faibo. E hócom, e hócomore aijja ador goródde, maiyafuar monca zodi fura goródde óile, fottí dizainor hoól loi dóile, hócomore ador gorér dóile no gorér. Atiya pegamboror bibi, pegamboror bibi ainde jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót ma duniyattún zaibar thaime foóñiccé goi. Pegamborottún Hozorot Aicare kamarot faito mone hoór. Bibi aindor hoódde, mor bibi ainde, aidda ailla har háin. Foro har háin, toicco har háin, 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 háin fusár lor. Aidda raidda hoçé mottún rait guzara foribó, foro hoçé guzara foribó. Pegamboror bibi ainde, ót fai giyé goi bekkúne mocuwara gorí hoódde, "Ya Rosulallah, one aidda ailla honikka no haçaiba, onottún mone hoódde Hozorot Aicare kamarar mazé rait haçaiba." Buzá foribó, hócomor goti. Buzá foribó na de. Hócomor suk saiyaré maiyafuattú toiyar ói zaiba foribó. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam rasta bai añçi zatte maiyafua, maiyafua uggwá dekké, insán hísabe maiya pegamborottún. Góror mazé aigiyé goi. Hozorot Aica pegamboror cehera mubarok saat giyé goi. Etún mazé hoór bodoli aró pegambor loi hajot fura gorí felaiyé. Baf, maiyafuain de en añára report diyé de asé. Hoçé Bangala hoçé waz giyé, report de to baade guna cíkka lagóde mota kelaite no de. Hoódde onora dua hoódde bakka hoó na, onora waz hoódde beçi baijje toba gorí felaiyé. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam or dorbar amanat Hozorot Abu Zar Gefari rodiyallahu taala anhur bibi duniyattu entekal ói giyé goi. Pegambore janaza ada fori zettót mazé koborot diyé goi, koboror mazé azab ór. Etún mazé Abu Zar Gefari, Abu Zar Gefari, tuáñr bibi ki amol goijjé? Tuáñr bibir koboror mazé ki azab ór? Ya Rosulullah, aziya óde nisfor raitta óde mui, añár bibi óde tahajjud foribálla uiththé, añáttu óde cahawot fura goitto mone hoór, añáttu monca fura goitto mone hoór. Añí zettót mazé táikki añár bibi añáre hoódde, Allar waste añáre ekka kema goró na. Añí uzu banai ehón naloi aró mosollat diyai giyói. Ehón zodi añí tuáñlla min bilak gorí tóile gusól gora foribó, tahajjud tán fori no faijjum. Hozorot Abu Zar Gefari lamba cúra hotá no. Ocántir hátor mazé bínno giyé goi, ettefak bibir entekal ói giyé goi. Pegambor hoódde, Abu Zar Gefari, tuáñr bibi tuáñre thaim dile tolla. Allar zate pake tuáñr bibi tuáñr dil hóraf goijjé de, tuáñre hoibar fuañti fuañti tuáñre mil milak goitté mouka no de tolla. Allar zate pake tuáñr bibir koboror mazé azab didde, azab didde. Óta buzor de, górot hoi fariba na zaijja? Hoiba onora górot zai aró dika aib dóribo onorare. Pegambore formadde, ó maiyafuaindor uore Allar laanot, Rosulor laanot. Ó maiyafuain, tamam foristar laanot, ze maiyafuainde átor mazé moódi no de. Ki no de ze? Ó maiyafuar uore Allar laanot, Rosulor laanot. Ze maiyafuaye nizor hátor mazé mehedi no laga. Mehedi maiyafuaindor zinot, hócomottu ador lade. Ó maiyafuar uore laanot, ze maiyafuaye beçare háis no óiye aró háis óiye buli hoi boóut de. Faiyo na de Rosulor sóiyi hádis. Ó maiyafuar uore laanot, ze maiyafuare beçaye mil milak goitto dhagaiye, maiyafuaye ratiya goijjé buli hoi cómo diye. E maiyafuar uore Allar laanot, Rosulor laanot, tamam foristar laanot. Kol laiggé né tala? Iín sóiyi hádis de. Bái o muhtaram buzurg dosto, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, أيما امرأة إذا دعت زوجته فلتأته وإن كانت على التنور. Honó uggwá maiyafuare hócome dhaikke de óile, maiyafua zodi sular mazé zodi bát kotkorat de óile, salot kutari dar goitte óile, pegambor hoódde, فلتأته, maiyafuattu hámaka foribo, وإن كانت على التنور, sular mazé óile to. Etún mazé aiyóre aró hócome kiyólla dhagatte, yar moksod fura gorí fela foribo. Foribo na de? Bái o muhtaram buzurg dosto, añára aijja zettót mazé nizor bibi aindor uore añára sóiyi kanun mutabek soli no fari. Bibire zeéngorí solaibo no solair, Allar zate pake etolla añárar hókumote añárare zeén gorí sola foré no soladde. Hotá buzón to asé né bái? Etolla bái o muhtaram buzurg dustó, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ze sistem loi bibi aindore ador goijjil, Poigamboror bibi ainde ze sisteme hócomore ki goijjil? Ador goijjil. Héen gorí ador gora foribó, tóile añárar zindigi cúndor óibo diya. Ibá tuáñr honó gulam ainno de no, zendilla tuáñttún matá gúraile, íbar matá sibi bái, tuáñr matá sibi der, bazo thaimor mazé íba tuáñttú yó híbar hédmot gora foribó. Íbattú ratiya gaa zúr uiththé dóile uiththé mone no gor, faní háito mone hoódde óile, tuñí hócomottú uçí faní hába foribó. Tuáñr hócomottú gaa zúr uiththé dóile maiyafua tuáñttú aní aró íbar hédmot gorí aró cisbis hábai diya foribó. Foribó né de? Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bibi ainde Poigamborore keén keén gorí ador goittó. Hozrote Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha, Poigambor, Makkar mazé zade, ettar mazé Poigambor, ó gatot zai aró etekaf loiyé goi. Hozrote Khodiza maiyafua keén goijjil ekka za. Hozrote Khodiza, Poigambore Khuda sallallahu alaihi wasallam olla mela fua sairó dhaker aró bet bet haner. Ar no hanibo na. Aijja Makkar mazé mor hócomottún baf ó nai, mor hócomottún ma yó nai. Accíl né de hoó na. Mor hócomottún uggwá bái, mor hócomottún uggwá bái ó nai, boin ó nai. Añí ekela ezzon siyóñcca fua. E mor hócom gator mazé keén gorer hoi no farom, hoi aró Hozrote Khodijatul Kubra ratiya hócomolla bet bet duaror uzu sai sai bóle Poigamborolla haintó. Ó maiyafua, tuáñr hócom zodi baáre mikká giyé de óile, adi raitot de óile tuáñttú raitot mazé dórola boita no foribó né? Onekkán one mor hócomottú kessú óil né? Aijja tuñí ekká rait gorí aile mottor tuáñr hócomore najayez taalluk goijjé bóle tuñí setor, duk dor, der ki no der bái? Hozrote Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha, Poigamborolla keén keén uggwá biyata maiyafua, zibare Poigambore 45 bosór ot biya goijjé, Poigamboror boc 25 bosór. E thaimor mazé uggwá biya goijjé de maiyafuaye Poigamborolla hoddúr wafadari gorer, onora dehón né? Bái o muhtaram buzurg dustó, Poigamborolla kule mal sodka gorí félaiye. Hozrote Khodiza duniyattún zai bade Poigambore sóolot gorí zai bade Hozrote Khodiza fuañijja suhali ókkolor hañsé endilla gusto ókkol fathaile Hozrot Aisha hoitó bóle, endilla hoóde buri ókkolla keén gora forer? Etún mazé Poigambore hoitó de, "Ó Aisha, ibá hon Khodiza hoi faron né, zibáye mor fore foila cúruttún iman ainnil? Ibá hon Khodiza hoi faron né, zibáye nizor mal molla fura félaiye? Ibá hon Khodiza hoi faron né, zibáttu mottú fuain óiye, honó bibittú fuain no?" Beçiye zodi beçalla zodi yían laimme de óile beça hámaká ekkein lamibo. Lama foribó ki no foribó de? Eén gorí laimme de óile musolmanor zindigi cúndor óibo. Noóile añárar zindigi cúndor no óibo, cúndor no óibo. Añára zodi beçi eén zodi girós boni de óile, añára zodi zominor mazé zodi beçi eéndor átor mazé ana di félle de óile, uoróttu thiañ loi zodi beçire girós banai de óile, añárar duniyar mazé óbai no táibo, óbai no táibo, táibo no de óbai? Hoó na bái? Etolla bái o muhtaram buzurg dustó, añárattún añárar góror mazé Poigambor zindigi ana foribó. Hozrote Aisha formadde, añárar góror mazé 3 mac foijjonto góror mazé sular mazé uñddi no fari, házurottu mani aijjó hálai di. Poigamboror honó beçi eénde honó sára maikkil né? Maikkil né? Ó Londonor musolmanor maiyafua, 3 mac foijjonto góror mazé sular mazé uñddi no fare de, Poigamboror bibi eénde sára maikkil né? Maikkil né de? Hoó na. Poigamboror bibi añárar bibi óito bóle sára magi ar zaito goi. Endilla beça táke táa no fore, zibáye añáre hábai no fare. Bái o muhtaram buzurg dustó, azar at nicir mazé tuáñr bibire zodi tuñí honó kal goró de óile tuáñr bibittú mana foribó. Mainne de óile tuáñr bibire sáhabaye keramor bibire eéndor fuañti jonnotot zai faribó, noóile zai no faribó. Ela añárar beçi eéndorottú añára gulam boni giyói, tará añárar girós boni giyói, eén torika, eén dostur añárattú ana foribó, ze torika loi maiyafuaindor hók maiyafuain deba, morotfuaindor hók morotfuain deba. Incállah fariyum ki no fariyum, zo bái? Fariyum no bái? Allar zate pake añára beggúnore héen gorí aró córiyote Muhammodiya mutabek, din mutabek solibálla, añárare añctúan ciz ziín hoiyé, iínore muntu di aró, iínore fissá di aró, Allah ar Rosulor muhabbot, jihador muhabbot bec goríbálla beggúnore toufik dan gorouk. Allah. Incállah, Allah hoiyé din mutabek añí óite onora beggúne amol goríbálla toufik douk. وما علينا إلا البلاغ، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Mottakka durud corif fori. 2 gonta 15 minit óiye. No, ona de dóro ne? Nika aijje bari, bari óiba ze. Wazor niyom asé de, ekzone goille 2 gonta. Hotá buzí faron né de, beci goille coriyotor hélaf. Allar nobiye mana gorí di, sahabaye keram ókkolor háftar mazé ekbar gorí, goríbi de lamba no gorí, maincóttu bilupto ói zaibo. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Maa boináin ókkol, tuáñra yad tulo, Allah tuáñra guná maf sai. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم لا تسلط علينا من لم يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا من لم يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا من لم يرحمنا. Ó Malikal Muluk, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, báikku cóto baf ammá nolodde thaimor mazé, ó Allah, landa alir manúic ókkol bekkún dol ói, mui uggwá Allah komzurore, gunágarore muúntu diyaró, Kuranor hadisor hotá eçé golti óile mui tottún házar házar maf somor, tui more maf gorí de Allah. Ó Allah, mui Kuranor hadisor hotá hoibar de tui mor bútore salayot kabiliyot nai. Allah, tui more suçor mazé fua gorai diyos, tui more kobul gorí lo Allah. Ó Allah, añára zetún át tuillí añárar maa bafor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, kiyór maa giyé goi, kiyór baf giyé goi. Ó Allah, añárar maa bafor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, tarar kobor روضة من رياض الجنة banai de Allah. Ó Allah, añárar dada dadi kobor basi boni giyé goi. Nani kobor basi boni giyé goi, hóor hóri boni giyé goi, egara guccí sasa, jeçain, sasi, ain, buain. Ó Allah, añárar ictá goró kobor basi boni giyé goi, tarar kobor mazé nuror batti di hóor gorí de Allah. Ó Allah, añára itte ar karon mazé Allah, añárar tor komzur kiyé nai Allah. Añárar gór furai dile yó bisar nai. Añárar maa boinore zulum goille yó bisar nai. Añárar gura báiyoré tin horot dile bisar nai. Añárar madrasa bon goille bisar nai, morkaz bon goille bisar nai, Allah. Ó Allah, Tatari koum ól tor naforman ói bade yó, sammo ói bade yó. Ó Allah, tara mucérek ói bade yó, tor hañsé dua goijjíl de. Musolmane zulum goijjé, tarare modot goijjíli, متى نصر الله. Ó Allah, tor modot hoóñtte añárar hoóñse na. Añárar ó Allah, emtihanor mazé añárar bordac gorí no farir Allah, sual beci dor ói giyé goi. Allah, añárare tui gaire koumor mukabalar mazé añárare zitai de Allah. Ó Allah, ó koum musolman no gorí, ze koume añáre rahám no goré Allah. Ze koume añáre rahám no gorí, añárar uore musolman no goijjó Allah. Allah, añárar maa boinaindóre córiyot mutabek solibálla toufik de Allah. Añára bekkúnore córiyot mutabek solibálla toufik de Allah. Ó Allah, Arkanor mazé modares, mokateb, morakez, ó Allah, hána, ó Allah, zedún asé bekkúnore abar jari gorí de Allah. Wazor, ó Allah, uçáinna wazore añárar, ó Allah, córe Islamor bútore tui Húdai Allah añárare dibálla toufik de Allah. Abar añárare, ó Allah, cúndor gorí goríbálla toufik de Allah. Zedún manúic mojlisot házir óiye, Allah, mui gunágaror fúañti át tuillé Allah. Mottú tor dorbaror mazé kabile kobul óiye Allah. Baitullar gelaf tuli Allah, Roze Aksa táke dua goródde, Riyazul Jannat mazé dua goródde, tarár duar fúañti mui gunágaror duare kobul gorí lo Allah. Ó Allah, e mojlisor mazé bodda bodda alem ól asé, háfez ól asé, gura gura masum asé, tucor modde dari baki giyói de bura ól asé. Ítarar duare tui Húdai firai no dibi Allah, tarár duare kobul gorí lo Allah. Ó Allah, añára tottú no maile hattú maitam. 1960 Allah ta zulum gorér de añára aijjó Allah boddinor dormo kobul no gorí. Allah, añára ar hotodin goijjum Allah. Ó Allah, 20, 60, 50, 60 bosór foijjonto añárar boddin no aiyér zulum Allah. Añárar mosjid zori zargói, modarasa zori zargói. Kitabor mazé uiya giyé goi Allah. Ó Allah, añára tobligi morkoz bon gorí diye Allah. Añárattú Allah jihad goríballa yó toufik nai, añára mustadafin Allah. Ó Allah, tui Húdai añárar honó ekkán hál gorí de Allah. Añára Rohingya báiyaindóre Allah, Rohingya ói duniyar mazé furaibálla toufik de Allah. Bekkúnore ettehad ettefak foida gorí de Allah. E mojlisor mazé honó uggwá biyari ma táile cefa gorí de Allah. Ó Allah, honó uggwá komzur táile bol aní de Allah. Honó uggwá rizikor duk fade rizik foragot gorí de Allah. Zar dilor mazé ziyán asé yían fura gorí de Allah. Ó Allah, sahebe dawot amir sáb, Allah, bout fojahot gorí ar ma bafor isale sowab Allah, baf duniyattú fura giyói. Ma wa hayate asé Allah, tar bafor koboror mazé isale sowab foóñsai de Allah. Ó Allah, tarár zai mokased hasana fura gorí de Allah. Ó Allah, ibar ma bafor guná maf gorí de Allah. Hóor hórir guná maf gorí de Allah. Bibi bacca, ó Allah, halotore thík gorí de Allah. Ibar góror mazé din mutabek solibálla toufik de Allah. Ó Allah, ahéri foriya tarár uore añárar boddin banai mout no goijjó Allah. Ahéri ottór mazé kolima córif zubanottú jari gorí mout goijjó Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه برحمتك يا أرحم الراحمين.